Śmiech też może być głupi, tak? Najgłupsze dowcipy w historii polskiego dowcipu to chyba były te o tej babie, co chodziła do lekarza. A pamiętacie pierwszy dowcip z serii o babie, co chodziła do lekarza? 25 lat temu co najmniej. No, przyszła baba do lekarza, lekarz się ją pyta, co pani je, a ona go do przątaczka. No. Bo o przątaczkach też są dowcipy. Przyszła przątaczka do dyrektora banku i go do, poproszę klucz od skarbca. A dyrektor go do, czy pani zwariowała? Przecież ja pani nie mogę dać klucza od skarbca. Ale Jota chciała posprzątać. Proszę pani, pani chyba oszalała. No nie mogę pani dać klucza od skarbca. Ona go do, to trudno, daliby da się tu agrafką męczyć pan. Ale a propos baby, co chodziła do lekarza, ona dalej chodzi. Chodzi. Ja powiem jeden z najnowszych dowcipów, tylko musicie panie spojrzeć na mnie. Panowie też. Przyszła baba do doktora i go do, panie doktorze, jak robię tak, to wszystko mnie tu boli, a ten doktor go do, to niech pani tak nie robi. A ona mówi, to skąd będę wiedziała, że mi przeszło? A wiecie teraz coraz częściej baba Hop zastępuje. Hop chodzi do lekarza. Ostatnio przyszedł go do, panie doktorze, czuję, że stoję u bram wieczności. A ten lekarz go do, niech się pan nie boi, już ja pana przez nie przeprowadzę.